ngei le, khat le tu in ah Pasian kammal tawh hehnep thapiakna maw, siapa Sia Thang No amah a cial hi tawng, Jesu min tawh amah sam hiang ngei. Biakinn dim in ah itna a lak, tuni Pa Hau Tawng tawh kisai in ah biakinn dim in ah thupi takin ah itna a lak mi khempeuh Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. A diakdiakin Pa Hau Tawng hangah a heh a dah, a zi a tate le u le naute khempeuh Topa'n a lamdangin ah thupha hong pia ta hen. In ah Zomite pen ei le ei kimuh dan ah, mi hong cih zong hi in um keng, ei le ei kimuh dan ah misi it phadiakte hi hang ci-a kimu hi ve. In ah misi pahtawi siamte ci, Zangkung bangah zivui han ah Zomi misi khat om nak leh misi vui in va pai leng pen bel Zomi teng tua lai kimu ngeingai e. In ah tua mana ei pen bel misi itte, misi pahtawi siamte hi hang ci-a ei le ei kimu. Tua ciangin ah i ki-it pen thupi mahmah napi in ah tawmcik khat zekai deuh hi ci. I sih ciangah i ki-it zah in ah i nuntak lai ki-it leng tua sangin ah hoih zaw lai ding hi cih pen Zomite kimuh dan, tua pen bahututa ci ni. Tua ciangin ah tutung in ah hih lai mun ah hun zang dinga kong din theihna pen nung in ah Sia Pau Lek le Pa Pau Pi hong hawh in ah, tua dan tua dan vai khat nei ve ung in ah, hong huh zo lecin ci-in ah huh hong ngen in ah hong pai a biakinn ah. Tua tak ciangin ah ken zong koici dawn ka hiam cih leh, aw, hi mah ei, ka ci a dam mialmial a, pawlpi vai tawh a kipelh nak leh ZCC te i kisapna za ah za hong huh ning ei ci-in ah ka na gen pah lian hi. Dam kei leng gen thei lo mate, pawlpi vai tawh kituak leng tua pen gen thei lo. Ahi zong ka dam mialmial a, pawlpi vai tawh kituak kei nak leh ZCC te vai ahih nak leh ka hih theih zah in ah hong panpih ning ci-in ah na kidawng ung. Tua bangmah in ah hih ZCC pawlpi tungah zong lungdamna tampi tak nei ung. In ah pawlpite in zong thu na thei in ah, ICA pawlpite bang pen bel tusawn bang a mu liam ta hi hong ci e. Ua ka ngaihsut khak lo e maw. I tua hi leh Sia Khualte pen ICC te i ta, ZCC pen tu, no pen ka tute uh. Sia Sum Lekte pen tusawnte. Tua zong hih pawlpi pana ka zak hi ve. A tua ci cia ko pen tusawn bang a mu liang ta hi bilbel in ah angtan huai ci ding hi. Ahi zongin ah tusawn bang mu liang ci ciangah i kisap zong tampi na teek pian ta hi ciangah kisap tampite hong tu nung diak bang pawlpite hong in ah sound system honpi khat bang no pawlpi pana nong lut seng teng uh a zangzang hi ung, lungdam mahmah ung cih pawlpi tungah lungdam hong ko nuam ing. Tua leh kei pen thu ka gen ciangah thaneih zah awng gawp thei ka hih ciangah a dam thei pen a kidawm takah hong gen ka hi ve tun. Hi maw. Tua leh panto pah ni in ah i thu i late zong thupi in ah inntek thuzasakte zong siam mahmah in ah tomkim cing in ah thugen siamsa mahmah ing. Tua mah bangin kei zong ka pawlpite in ah thugen siampa hong ci in ah, a bang dan hangah kei thugen siam hong ci ahi tam ka cih leh sermon zat ciangah hun sau zang lo ci. Tua hun tom ahih ciangah tua pen thugen siampa ci. Na patau kei in i hun zong tam mahmah, hih lai panin man ciangah an ne ding, han pai lai ding, ciah kik ding, hih a pawlpi min tawh tutpih ding, nitak ciang zong Kawlgam pan hong nusia khat tutpihna om lai ding cih hi mawk ahih manin vai tam mahmah ven. Kei zong pilvang takin ah a tom thei pen dingin ah hong kiging, hong hanciam ning maw. Tua leh tuni in ah hih lai munah Pa Hau Tawng i cih pen amah om nawn lo. Amah hong nusia khin ta hi in ah, ahi zongin ah a nusiat a zi le a ta le amah it a ngai a beh a phung, a khua a tui pawlpi mite u le nau khempeuh tuni in ah hih lai munah kitun tua ahih manin ah tuni a i hun zat ding pen ei hih lai munah misi gal ah a pai Pa Hau Tawng a dahpih a it a ngaite a ding ahih manin ah a nungta laite a dinga thugen ahih manin ah, tua manin ah tuni in ah i gen ding Pasian kammal bulphuh dinga kong teel Thuhilhkikna a lian 30 a neu 15 hi ding hi. Tuni-in na teel dingun Note mai-ah nuntakna le a hoihna, sihna le siatna ka koih khin zo hi. Teel ding lampi nih om ci. Tua pen a langkhat lamah nuntakna le a hoih lamsang, a langkhat lamah siatna lam om in ah, teel ding lampi nih, thu nih kong koihsak a, a langkhat ah nuntakna le a hoihna hi in ah, a langkhat ah sihna le siatna ka koih khin zo hi ci. Topa in hong telsiamsak ta hen. Ute naute, tuni-in ei Pasian pen a nungta Pasian hi in ah, zawhthawh thu tawh na sem ngei lo hi. Zawhthawh thu tawh na sem lo, teelkhuat hong pia hithiat hi. Tua ahih manin ah hoih nop le ei thu, i siat nop tantan le hong ei thu hi mai. Ahi zongin ah aman deih teelkhuat hong pia in ah, tua ei teel ding hi a, a hoih lam i teel leh nuntakna thupha om a, a sia lam i teel zenzen leh sihna lamah pai, siatna lamah, hamsiatna lamah pai ding ahih manin ah, a hoih lam a teel siam dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua leh hih tawh kisai, leitungah mihing a i pian tak ciangin ah thupha na deih hiam ci leng, deih mah ing a ci ding veve hang. Thupha deih lo cih bang kuamah om lo hi. Tua hi leh thupha na cih bang hiam ci leh, cidamna, hauhna, minthanna, lungnopna, pilna, gualtung tuanna cih bang pan a kipan tua thuphate pen kideih hi, ute naute. In ah thupha a deih lo kuamah om lo in ah, tua pen ei tungah Pasian in deih teelkhuan hong pia a, tua leh thupha na deih leh thupha teel ding hi pah, thupha i teel kei leh siatna, hamsiatna lam, sihna lam teel ding hi pah ahih manin ah, tua thu pen koi lai pan kimu thei hiam cih leh, Lai Siangtho hong kipat cilcilna ah Pasian in ah Adam tungah thu pia in ah, Eden huan a kici huan nuam mahmahna sungah Adam na koih in ah, huan sunga singgah khempeuh na ut bangbangin suakta takin ne thei ding hi teh. Ahi zongin huan laizangah a po sia le pha khentel theihna singgah pen ne lo ding hi teh. Na nek zenzen le na nek ni-a kipan na si pah ding hi ci. Tua pen deihtelna hi. Ahi, Pasian in a ne lo dingin a khut khawng letsak nuam le letsak thei lua hi. Len tuan lo, na nek ah le si ding hi lel. Ne ken, ahih leh na nek ah le na nek teitei le si ding hi teh ci-in tua ci-in ah nusia hi. Tua le ni khat ni ciangin ah gulpi hong pai, dawimangpa hong pai ci ziau ni, a tangthu zakzaksa in ah dawimangpa in hong khem tak ciangin ah ne ken a cih pen a zi Eve in ne in, a nek khit bek tham lo in ah a pasal Adam tungah pia in Adam in zong ne hi ci. Lai Siangtho sungah kimu hi. Pasian in deihtel khuan pia hi. Zawhthawh thu tawh ne lo ding a bawl lo. Ute naute, tuni-in zong Pasian in ei tungah deihtel khuan hong pia, zawhthawh thu tawh in ah na hong sem lo hi. Tua le hong nek tak ciangin ah na nek ni tektek in na si ding hi. Ahi zongin ah tua ni-in ah Adam le Eve si hiam ci leng si lo ahi ve. Tua le a bang hi mawk hiam, Pasian in zuau phuak hiam cih ding tawh kibang. Zuau phuak lo hi, ute naute. Tua nek ni panin a si pah lian hi. Bang si hiam cih leh a kha uh si pah lian a. Tua ciang a kha si cih ciangin ah Pasian kha le mihing kha kikhen cihna hi a. Pasian in taisan, Pasian kha in taisan in ah, tua panin ah Pasian tawh fellowship nei thei nawn lo hi. Tua ciang Pasian in Adam le Eve te bawl in ah si thei lo ding a bawl hi napi in ah, tua singgah, ne ken a cih singgah nek panin a si thei pumpi hong suak in ah, tuni dongin ah, tu laitak ah i vui ding a hun i bawlpih hi, Pa Hau Tawng ciang dongah ei tek zong mailamah sisi ding hi hang. Tua panin a si thei pumpi hong suak in, tua lianin a pumpi a si lo in, tua khit zawh bangtan hiam khat ciangin Adam te, Eve te hong si uh hi. A zenzen in ah, ute naute, tuni zong a si ding hi hang a, i sih ma teitei in ah Jesu Gumpa le Honpa in i san kei leh ei ciat zong si ding hang a, sihna nihna, ahih kei leh tawntung sihna hong suak ding ahih manin ah, ute naute, tuni-in eite in ah deihtel khuan nei lai hi hang. Tuni-in eite in ah deihtel khuan nei lai hi hang. I sih ma teitei in Jesu Gumpa le Honpa in i san a leh gupna ngah ding hang a, a zenzen in i sih ma teitei in Jesu Gumpa le Honpa in i san kei a leh ei zong hell ah pai ding hi hang. A telsiam dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Kha sihna i cih ciangin ah Pasian kha le mihing kha kikhen cihna hi a, pumpi sihna i cih ciangin ah mihing kha le mihing pumpi kikhen cihna hi. Ute naute, mihing i sih ciangin i sung panin ah i kha taikhia hi. I kha a paikhiat ciangin mihing si ei kici in ah, hih pen Eimau taktak i omna leibel hi bek hi. I sungah, ka sungah ka kha, Sia Thang No a kici, Suan Za Thang a kici pa a om manin ah tuni kei a paupau thei lai ka hi. A zenzen ka sungah ka kha taikhia leh Sia Thang No si ta hi hong kici dingin hih pen leibel nin bulom tang hi lel ahi ve. Tua manin ah mihing si cih ciangin ah kha le pumpi kikhen cihna hi. I sih man Jesu gumpa le honpa in san kei leh ei zong hell khuk a pai ding hi hang. Tua ahih manin ah ute naute, tua bang dan hi-in ah Roma lian 5 a neu 12na sungah mi khat hangin leitungah mawhna hong tung a, tua mawhna hangin mi khempeuh tungah sihna hong tung hi ci. Tuni-in ah Pa Hau Tawng a sihna pen amah mimal mawhna hang hi lo hi. Adam mawhna hang hi. Adam in ne lo ding a kici singgah na ne zenzen ahih manin ah ei khempeuh Adam suan hi hang a, tuni-in ah inntek Pa Mang in hong gen hi. Amau pen Sawmte, ei Teizang pau in Sawmte, Tedim pau in Thawmte. Thawmte beh hi-in ah, Thawmte taleng bang beh bang beh hi zongin ah Adam beh, mawhnei beh hi ve eite. Tua ahih manin ah Adam na mawh ahih manin ah ute naute, ei khempeuh zong mawhnei behte hi a, mawhnei beh ahih manin ah a si dingte i hi hi. Tua ahih manin ah mawhnei suante hi hang a, a si ciat ding ahih manin ah ute naute, tua hangin ah mi khempeuh tungah sihna hong tung a, a banbanin khat khit khat a si i hi hi. Ei ciat zong a si dingte i hi hi. Tua ahih manin ah i sih ma ngiatin ah tua nuntak tawntungna a teelkim ciat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna ah mihingte pen ei le ei kidiksak, midangte a mawhsak namte hi ve. Ei le ei pen kimawh kisa ngei lo. Koi lai-ah kimu hiam cih leh singgah nek khit tak ciangin ah Pasian hong vak hiauhiau in ah, nidang amau nisial a fellowship a nei den ahi ve, Adam le Eve-te tawh. Tua leh Pasian hong pai tak ciangin Adam in mu ngam lo, mu ngam nawn lo, hong bu mawk. "E, Adam, koi a om na hia?" a cih leh, bu khinkhian, "Ne lo ding kong cih singgah pen ne kha hi ngelngel ni teh maw?" ci-in ah Adam in mu ngam lo. Bang hanga mu ngam lo hiam cih leh tangguak a om lam kiphawk e. A maizum lua, Pasian mu ngam lo. "Ne lo ding ka cih singgah ne kha ngelngel hi ni teh maw?" ci-in ah, tua tak ciangin ah Pasian in ah Adam kiangah pai in ah, "Bang hanga ne lo ding kong cih singgah ne na hiam?" ci-a dot tak ciang Adam zong na hai lo, ei dan mah ahi ve, na hai peuhmah lo. "Kei tawh omkhawm dinga nong piak numei in hong pia ne mah ka hi ve, Topa." Ute naute, "Kei tawh omkhawm dinga nong piak," ci ciang Pasian a mawhsak ahi ve, ute naute. "Nang zi hong pia kei lecin tua ken tua ne lo ding. Nang zi nong piak man tua nong piak zi in hong khem a, ne a hong sawl ciang ne hing," ci-in Pasian la mawhsiat, a zi la mawhsiat. Ute naute, tuni-in ah i tuah haksatna khat peuhpeuh, kamsiatna khat peuhpeuh midangte ngawh kei ni. Pasian zong ngawh kei ni. Adam in ah, "Kei tawh omkhawm dinga nong piak numei in hong pia ahih manin ne ing," ci. Pasian la mawhsak, a zi la mawhsak ahi ve, ute naute. Tua bangmah in ah nang zong na nuntakna tamveipi tak, na hoih lohna, na zawnna, na kamsiatna, na tuahsiatna khempeuh pen a kua hiam khat, "Pasian in hih bang dinga hong bawl, ka zi hang hi, ka pasal hang hi, ka nu le ka pa hang hi," a tua tua ci-in ah i kim i pam khempeuh mawhsiat mang gawp e. Ute naute, mawhsiat lam tuh kei ni. Midangte mawhsak ding lamsang tuh kei ni in ah, eimau mahmah kisittel zaw ni. Topa'n tua bang dingin thupha hong pia zaw ta hen. Eve kiangah pai leh a zi zong na hai tuan lo. "Gulpi in hong pia ne ing," na ci ta leh, gulpi mawhsiat phei leuleu. Ute naute, tua dan hi ve i nuntak zia. "Gulpi in hong pia ka ne hi," ci. Tua ciangin ah, tua leh ci, Pasian gulpi kiangah hong pai leuleu in ah, "Nang tua dan a gamta na hih manin ah, tu pan a kipan na awm tawh lam pai ni," ci. Nidang a pen gulpi pen ka ngaihsut ciang a, khangluite in gul pen misau pa ci, misau. Ka gul pen hi ci a sau zeza ci a misau. Gul pen hi ci a ei dan a ding zeza lam pai hi leh kilawm tuak ahi mate. Tun tu pan a kipan na awm tawh, na gilpi tawh lam pai ding hi teh ci. Numei suan le nang kikal ah kigal neihna, numei suan ci a Topa Jesu pen a pa om lo hi ven maw. Pasal khaici pa lo, numei suan ci a Topa Jesu tawh kigal nei ding hi teh ci ahi ve. Tua bang dan in ah, numei suan na khe tul tuksak ding a, nang a lu, numei suan i a khe tul na tuksak ding a, numei suan a ci Jesu in na lutang hong sukham ding, hong sunim ding hi ci. Tua bangmah in ah hong piangto in ah ute naute, tua ahih manin ah gulpi tungah hamsiatna, numei suan in na lu hong sunim ding a cih bangin ah Topa Jesu in singlamteh tungah sihna tawh gulpi lu a susan ahi ve. Gulpi a zo ahi ve singlamteh tungah sihna tawh. Ahi hangah Topa Jesu sih lo a, gupna lampi om thei lo ahih tak ciangin ah tua pen gulpi in ah numei suan ahi Topa Jesu a khetul a suknimsak tawh kibang. Tua khit ciangin ah pai leuleu Eve kiangah, nang gulpi cih bangin ah singgah ne bek tham lo, na pasal zong pia lai na hih manin ah ci-in ah, tu pan a kipan nausuah gimna na vei ding a, na pasal ukna nuai-in om ding. Tua pipi mah in na pasal pen zahtakin a thu na mang, na it teitei ding hi. Tuni numei khempeuh in tua thuak ahi ve. Nausuah gimna vei, na sa lua, sih le hin kikal a nausuak, tua pi mah pasal deih in ah, pasal mah it teitei in ah, pasal thuneihna nuai-a om hi mawk ahi ve. Tua panin ah numei tungah hamsiatna pia. Tua ciangin ah pai phei leuleu Adam kiangah, nang zong na zi thu mangin ah ne lo ding ci-a kong cih singgah ne na hih manin ci-in ah Adam hamsiat in ah, nang a dingin lingkungte ka posak ding a ci, na luzang pan na khepak dongin ah gimpi na khawl luanna na sep ciang bekin na nungta ding hi. Lei kong bawl ahih bangmah in ah lei-ah na ciah kik ding hi ci-in ah Adam pen hamsiat ahi ve. Ute naute, tua pana hamsiatna pen tu dong ciang kipiang toto in ah, tua ahih manin hih tengah Tenkhansai lak ding i deihna, ute naute, Pasian in ah ne lo ding a cih singgah pen zawhthawh thu tawh in ah a khut khawng letsak leh ama thu hi, hi lo hi. Ahi zong deihtel khawnpi a ne ken, na nek ah leh na si ding hi ci-a, amau Pasian thu sangin dawimangpa thu na mang zaw ven, ne ahih manin ah tua ham si lo, si ding a cih hamsiatna pen hong tung a, tu ciang dongin ah ei tung hong tung toto ahi hi. Ahi zongin ah Pasian hehpihna khat na om leuleu in ah, tua singgah ne khin, ne khin ahih ciangin ah mihing pen a si thei, a na thei, a dah thei, a lungleng thei, haksatna, tuni thuak haksatna khempeuh pen singgah nekna pana, hamsiatna pana hong piang ahih manin ah, Pasian in hih hamsiatna teng ngah khin zo in ah, si thei kei lailai leh leitung pen hell suak ding ahih manin ci-in hehpih huai sa ahih manin ah Eden huan panin amaute nupa hawlkhia hi ci. Eden huan kongkhak nisuahna lamah kherubte meikuang namsau a kileh zialzial, Adam le Eve pen Eden huan a lut kik theih loh nading, lut kik a tua nuntakna singgah nek theih loh nadingin ah kherub vantung mite in ah meikuang namsau tawh cing e, lutsak lo. Bang hang hiam cih leh tua haksatna teng, tua i thuak bang dan teng thuak dingin si thei lo ding ci lai leng pen, hei, leitung pen hell hi lian ding. Tua ahih manin ah a hehpihna hangin ah Eden huan panin ah hawlkhia in, nuntakna singgah nek theih lohna in hawlkhia hi. Ute naute, kamdangin gen leng i sih theihna pen Pasian hong hehpihna hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Leitung gentheih haksatna nakpi takin thuakin si thei kei lailai leng tua pen dahhuai lo ding e. I sih theih zong Pasian thupha hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Pawlpi mite in ah Sia Khai Bawi, kei om a, a sempa Sia Khai Bawi hi in ah, tua pa i thubul let khat pen paulap zong ken. Na khat peuhpeuh pawlkhat in paulap zong le, paulap zong ken a ci pahpah ci e, Sia Khai Bawi. Tua pen bel paulap zong ken a cih bangin tuni in ah, ute naute, tua i gen bang dan hi. Adam te, Eve te in ah kua hiam khat ta a mawhsak bangin, na khat peuhpeuh ah i pianthak theih lohna ahi zong, i mapai theih lohna, vai khat peuhpeuh, ei hoih lohna khat peuhpeuh pen a kua hiam khat teitei i mawhsakna pen, mi khat peuhpeuh i ngawhna pen paulap zonna hi a, tunin eimau mahmah Pasian tawh kitalsekin, Pasian tawh kisi in ah i nuntakna i kikhel ding thupi mahmah hi. Paulap a zong ngiat lo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Na nu le na pa mawhsak ken, na tate mawhsak ken, na zi mawhsak ken, na pasal mawhsak ken, na pastor pa mawhsak ken, upate mawhsak ken, kuamah na boss pa mawhsak ken, tuni nang mahmah na kikhel leh a kikhel na hi pah ding hi. I zawn pen ka nu le ka pa na zawng hi kei leh na hau le kei hong a hau ding hi nga ci ken. Mihau khempeuh pen amau pana koi lai hiam khat pana kipana a hau toto hi. A hausa a piang cih bang om lo hi. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna sungah paulap i zon loh ding thupi hi. I pianthak theih lohna, i kikhel theih lohna zong kua hiam khat mawhsak kei ni. Lai Siangtho sungah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin Ama Tapa um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Lungdamna Johan a lian 3 a neu 16na ah ci hi. Tua ahih manin ah Pasian in mi khempeuh hong it a, nang zong hong it ahih manin ah tapa tampi a neih lak pan khat hi lo, khat bekbek a neih pen nang hong gumkhia dingin, hong tankhia dingin hong paisak ahih manin ah tua Jesu gumpa le honpa in na san nak leh a piangthak na hi pah ding hi. Amen. Tua leh koici up ding? Jesu sepsa teng um ding, ama sepsa teng tungah kinga ding. Aman nang mawhna, nang le kei mawhna pen singlamteh tung hong puaksak ahih manin, aw Topa Jesu, tuma kum 2000 lai si lai-in ah ka mawhnate hong laksak in ah singlamteh tung hong puaksak zo ei ci-a upna tawh la ngiat ding. Ei hanciam ding hi lo. Jesu in sem khin zo hi. A sisan in hong silsiang hi. Ka mawhna teng Jesu in hong puaksak zo hi ci-in upna tawh na san leh tua bang mite in gumte pen gupna ngah kici a, a piangthak kici pah hi. Tua bangin ah Jesu upna tawh sang khin i sih leh i kha pen vantung gam tung ding hi pah hi. Topa in tua bang hi kim ciat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Teel ding nam nih om tawntung i nuntakna. I Lai Siangtho bulphuh ah na mai uah nuntakna le hoihna, sihna le siatna teel ding lampi nih kong koihsak zo hi a cih bangin ah nisim i nuntakna zong teel ding thu nam nih ta om den ahih manin ah tua i nisim nuntakna gupna le hell ahi zong a teelsiam dingin Topa in thupha hong pia henla, i nisim nuntakna ngiat ah zong thu hoih lam a teel den dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah i thukhup nadingin ah thupi hong sa ing cih tawh thukhup nuam ing. Bang hiam cih leh ka sangkah lai-in Falamte khat, ka sangkahpih khat om in ah, John Vai Lian Sawn a kici Falam lamte hi in ah, U Thang No aw, thu ka ngaihsutsut ciangin maw, leitung ah pen thuman le thuhoih cih nam nih om in ngaihsun ing ci. A man thu khat om, a hoih thu zong om hi ci. A man thu pen ci, gentehna in a gen leng, innkuanpihte khat in mi khat va khutkhial kha dingin ah, va thatlum kha dingin ah, hong delh, hong taicing teng ding, inn hong tuh ding hi, bemkawm a bu ding ci. Bemkawm a bu ding, khangnote in bemkawm cih khong thei lo. Inn sungah ci ziau ni, inn sungah bu ding. Tua leh palikte a nungzui hong pai ding, den a mi thatpa koi a om hiam ci-in hong zong ding in ah, hiah teng a bu, hiah teng a bu ding, ci-a i gen ding pen thuman hi ci. Ahi hangin ah thuhoih cih pen om leuleu ci. I sanggampa pen it i hih mawk ciangin bangzah takin gina ta kei leh i gup ding, aw, keu ko thei kei ung, mu kei ung, i cih ding pen thuhoih zaw hi ci. It i hih manin amah kimat ding phal lo i hih manin ah thei kei ung i cih pen thuhoih hi ci. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh hehpihna tawh kibang hi ci. Ute naute, a taktakin ei pen i mawhna bangin thu hong kikhen ding hi leh, thuman bangin thu hong kikhen ding hi leh, hell ah pai ding vive. Vantung gam tung ding a kilawm khat zong om lo. Ahi zong hehpihna in a hong gum in ah, Jesu in ei sep sang, ei mawhna thaman a Jesu in a kisai lopi a aman sihna hong thuak in ah, tua pen kei tangin Jesu si hi ci-in i upna leh ei pen a suakta, a piangthak hong kici ve aw. Halleluiah. Tua pen hehpihna kici ahi ve, ute naute. Tua ahih manin ah thuman cih khawng leitung a pawlkhat ten kei ka gen thuman a gen hing, khuttum zial liang a gen. Thuman pen Pasian in zong deih hoih mah ve aw. Ahi hang Pasian in zong thuman sang hehpihna deih zaw hi, ute naute. I nuntakna ah i u i naute, i innkuanpih i it i ngaih khat pen thuman bangin thu khen giamgiam ni ci leng, a hoih lo khat pen a hoih lo bangin a thuak lel ding hi. Thuak lel hen, a thuak nop zah thuak lel hen, a gina lopi va cihsuk giap ding tawh kibang e maw. Ahi zong thuhoih ahih kei leh hehpihna in pen, aw, bangzah tan gina ta kei leh amah zong a ut a deih teel masak hi lo, a kamsia hi, a hehpih huai hi ci-a hehpih theih teiteina pen Pasian dan hi zaw hi. Topan tua bang dingin ah, Topan eite zong thupha hong pia khin zo a. Ute naute, tuni-in ka cihna ah Pa Hau Tawng, ahih kei leh Pa Thang Khan Hau i cih pa pen kei ko kithei ngei lo, kimu ngei lo, ahi zong no thei na hi ve uh a. Pawlkhatte in a pasal, pawlkhatte in a pa, pawlkhatte a beh a phung, pawlkhatte in a tuamtuam ci ni, kei bang thei. Ahi zongin ah amah zong Leitung mite tehna pi ciangah gina pen lo thei kha ding hi cia ngaihsun ka hi ve. Inah thuzasakten zong a tuamtuam hong gen ci ziau ni. Tua pen mihingte tehna pi ciangah pen cing pen lo mai ding. Hitaleh bangbang hitaleh i pasal ahihna pen kipai thei lo. I pa ahihna pen kipai thei lo. I beihphung ahihna pen kipai thei lo. I khuapi ahihna kipai thei lo. I pawlpi mi ahihna kipai thei lo maninah i Zomipi ahihna pen kipai thei lo in bangbang hitaleh cinah denin i cih banginah Zomite pen a ki-it ngiatte ahih manin i nuntak lai-inah it ding lian i ki-it zo kei phial zong i sih ciang bel ki-it hamtang hi ve Zomite maw. Tua zong i sih ciang nangawn a ki-it loh sang hoih zaw lai hi ve taktakin maw. Tua ahih maninah ute naute tuninah Pa Hau Tawng vai tawh kisai inah hih bang daninah thupi takinah ama lam pan mihing tehna pi ciangah cin lohna tuamtuam zong om kha mah phial taleh a zi a tate inah sep ding bawl ding bangah na bawl uh pen thupi hong sa ing. Tua mah bangin beh le phungten zong sep ding bawl ding tavuan teng tavuan cita na sep manunah beh le phungte zong thupi hong sa ing. Tua mah bangin khua le tui in zong tavuan zo takinah amah tawh kisai inah sep ding bawl dingte na sep manun khua le tuite zong thupi hong sa ing. A tawptawpna ah ZCC pawlpi inah a taktakin amau pawlpi member hi lo ahi ve. Ahi ta zonginah bangbang ahi zong cin thukhual mahmahna tawh inah guai i misa kipai thei lo cinah pawlpite sep dinga tavuan teng tavuan zo takinah biakinn khawng zangsan vai khempeuh vanpin pastor pa pana kipan upate inah pawlpi tavuan khempeuh na puak manunah ZCC pawlpi zong thupi hong sa mahmah ing. Tua ahih manin ute naute ei Zomite inah tua bang dana i ki-itnate pen mailamah zong zomsuak in, mailamah huh dinga kilawm, panpih dinga kilawmte, don dinga kilawmte donkhial lo khualkhial lo inah mipi lungsim nei inah kalasuan ngiat dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. A heh a dah khempeuh Topan a lamdang hehnepna thupha tawh Kha Siangtho Pasian in hong hehnem kim ciat ta hen. Amen. Tua dan ci ni ei le, Chairman.